لكان غير ما ترون. وقال لقمان لابنه يا بني لا تذهب ماء وجهك بالمسألة ولا تشف غيظك بفضيحتك واعرف قدرك تنفعك معيشتك. وقال أيوب حلم ساعة يدفع شرا كثيرا. Al-athar, peninggalan-peninggalan berupa perkataan daripada para sahabat, para tabi'in, para salafus saleh. Dimulai dengan perkataan Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat utama khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال عمر رضي الله عنه, berkata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah memberikan keridhaan kepada beliau. Ujar sidin, "من اتقى الله لم يشف غيظه." Di sini ada tiga hikmah, tiga nasihat, tiga kalimat yang mengandung nasihat, mengandung hikmah. Nang nomor satu, "من اتقى الله لم يشف غيظه." Barang siapa bertakwa kepada Allah, dia tidak akan melampiaskan kemarahannya. Kemudian yang kedua, "ومن خاف الله," barang siapa takut kepada Allah, "لم يفعل ما يشاء," tiada memperbuat ia apa yang dikehendakinya. "ولولا يوم القيامة," lalu nang katiga, kalaulah bukan hari kiamat, "لكان غير ما ترون," niscaya tiada sebagaimana yang kalian lihat. Nah, nang pertama, "من اتقى الله لم يشف غيظه." Barang siapa bertakwa kepada Allah, tiada ia melampiaskan akan kemarahannya. Jadi ini adalah, apa ngarannya yo, standar, panduan. Salah satu ciri orang nang sudah bujur takwa kepada Allah, inya mampu menahan marah. Inya kawa kada melampiaskan kemarahannya. Itu tanda sudah bujur orang itu takwa kepada Allah. Nah, adapun ketika kita marah, lalu kada kawa lagi manahan, kada kawa lagi maarit, kada kawa lagi kita menguasai diri, musti dilampiaskan makalahan. Nah, itu berarti takwa kita belum bujur. Kaitu apa tuh, anu, pahamannya tuh kaitu. Kan orang asal bujur takwa itu sudah salah satu cirinya orang nang bujur takwanya, inya mampu mengendalikan marah. Nah, jadi ini tadi sebagai apa ngarannya tadi? Sebagai panduan lah, nah, sebagai ukuran untuk mengetahui takwa kita itu dilihati kawa kada sudah kita mengendalikan diri ketika timbul kemarahan. Dan kawalah kita menahan kada dilampiaskan di saat kita mampu melampiaskan. Ini kita nih lah tinggal beberapa hari aja lagi, insya Allah. Hari ini hari Sabtu, Minggu, Senin, mungkin kemungkinan besar nih lah Selasa misalnya nih. Nah, sudah masuk bulan Ramadan. Nah, ini di bulan gasan kita menahan segala-galanya. Jadi di bulan Ramadan ini bukan hanya sekadar menahan lapar, menahan haus, menahan berhubungan suami istri, tetapi termasuk menahan marah. Nah, jadi karena di sini secara umum kan mengendalikan nafsu. As-siyamu junnatun, ujar Nabi kita. Puasa itu adalah junnah, perisai, penahan. Penahan segala-galanya tadi, makan ditahan, minum ditahan, mata handak beliliat macam-macam ditahan, termasuk emosi tadi nang asa handak sarik ditahan. Fala yarfus, maka kada boleh mengerjakan rafas, kada boleh mengerjakan nang keji. Nah, nang keji tadi nang berhubungan lawan nafsu seksual, mata memandang nang menarik, nah, apalagi dan seterusnya sampai, bahkan sampai perkataan pun kada boleh. Wala yajhal. Nah, wala yajhal di situ jangan melakukan kebodohan. Ya tadi bahwa sampai bakalahian. Wa inimru'un qatalahu aw syatamahu. Bahkan seandainya ada orang nang mengajak berkelahi. Nah, baik berkelahi secara fisik atau berkelahi secara syatamahu itu. Jadi kalau qatalahu itu secara fisik, betamparan, apalagi sampai betimpasan. Atau syatamahu, berantam secara mulut. Diajak berdebat, diajak bakalahi, atau inya mamamai kita, menyambati macam-macam. Napa ujar Nabi? "Falyaqul inni shaimun, inni shaimun." Ulang-ulang jar Nabi, "Aku puasa, aku puasa, aku puasa, aku kada bulih malawan nih." Nah, itu latihan kita tuh. Jadi salah satunya nih bulan Ramadan ini adalah bulan pengendalian diri secara umum, nah, salah satunya pengendalian emosi. Nah, supaya kita kawa kena kada penyarikan lagi, kada melampiaskan. Jadi seandainya ada jua marah di dalam hati kita, tahan, ada marah, tahan. Nah, nang diharapkan kena supaya salajur. Arti salajur itu kena walau sudah ampih bulan puasa, salajur kita ampih penyarikan. Nah, ini nang dikahandaki, nah, kada pemarah lagi. Nah, makanya di sini tadi ciri urang takwa itu kada pemarah, ciri urang takwa kawa mengendalikan marah. Makanya bulan puasa itu ujung-ujungnya tuh amun kita handak satu kata aja nah, apa nang ingin didapatkan dengan puasa Ramadan selama sabulan, satu kata aja jawabannya takwa. Di dalam Al-Quran kaitu, ujar Allah, "Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Nah, itu agar kamu jadi orang yang bertakwa. Jadi tujuan akhirnya puasa dengan segala macam kegiatan-kegiatannya. Nah, nang kita pelajari syaratnya apa, rukunnya apa, yang membatalkannya apa, nang sunat-sunatnya apa, macam-macam dipelajari. Ujung-ujungnya sabuting supaya kita menjadi pribadi yang bertakwa. Nah, salah satu ciri daripada pribadi yang bertakwa yaitu kemampuan mengendalikan emosi. Ada nang maulah sarik, tahan kita kada sarik. Nah, itu karingkasannya tuh. Man, napa tadi? Manittaqallaha, barang siapa bertakwa kepada Allah, lam yashfi ghaizah, tiada dia melampiaskan kemarahannya. Nah, kawa sudah menahan marah, kawa sudah mengendalikan marah. Ini terutama nih, maaf, maaf nih lah, sekali lagi minta maaf nih lah. Nang terutama banar nih, nang penting untuk maamalakan ini, walaupun ini gasan barataan, ini gasan barataan. An cuma ulun handak maingatkan nih kepada diri ulun dan kepada diri kawan-kawan. Nang terutama banar, nah, nang penting banar untuk maamalakan ini, nah, maamalakan nang jangan penyarikan lagi nih, siapa nah? Urang nang rajin mengajak manusia untuk bertakwa kepada Allah. Nya seharusnya kita musti mamulai diri kita sendiri dahulu, ibda binafsik. Jadi siapa nah? Para ulama. Jadi para ulama lah nang biasanya mambawai urang bertakwa. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Itu kata-kata siapa tuh? Nang di atas mimbar, nang di majelis taklim, ya kalu lah, nang ceramah-ceramah, nang tablig akbar, nang maajar-maajar. Nah, itu para ulama lah nang mambawai urang bertakwa. Jadi seharusnya kan kita mamulai diri kita sendiri dahulu. Makanya usikum wa nafsi bitaqwallah. Nah, jadi maksudnya apa nah? Maksudnya seharusnya dimulailah daripada para ulama lah nang kawa mengendalikan kemarahan. Nah, sehingga ulama itu adalah sebagai contoh, sebagai tuladan kepada para masyarakat. Nah, jaka kaya guru tadi itu sebagai contoh bagi jamaah majelis taklimnya, dan para khatib itu jadi contoh kepada jamaah Jumatnya, dan para guru jadi contoh kepada murid-muridnya, dan para ulama secara umum tadi contoh kepada masyarakat secara umum, bahwa para ulama itu adalah orang nang kada pemarah, dan orang nang lemah lembut, orang nang kasih sayang, orang nang mudah memaafkan kesalahan orang lain, kaya itu seharusnya tah. Jadi ini sebagai apa ngarannya yo, sebagai introspeksi lah gasan ka dalam nih para ulama seharusnya tuh, sehingga kena timbullah dakwah, istilah dakwah yang menyejukkan. Nah, kaya itu tuh lah. Jadi itu penting tuh, dakwah itu seharusnya adalah menyejukkan. Bukan dakwah itu malah maulah masyarakat semakin panas, semakin napa tadi, katuju manyarang orang lain. Jadi ini jadinya pahabisannya si tuan guru malah ngarannya jadi provokator. Nah, jadi supaya dipahami lah kaya itu tuh. Terutama nih lah ulun secara khusus nih maingatakan, memperhatiakan terutama di Kalimantan Selatan seharusnya kaya itu tuh. Jadi di Kalimantan Selatan ini nang cucuk itu mulai bahari, mulai coba perhatiakan aja tuh, mulai sejarah Datu Kalampayan lah kaya itu tuh. Nang ditaruskan lawan ulama-ulama, baik daripada murid-murid sidin ataupun zuriat-zuriat katurunan sidin. Itu adalah seharusnya dakwah nang menyejukkan. Nah, dakwah nang menyejukkan, bukan dakwah nang katuju mahantam ka situ, mahantam kamari. Nah, lalu pina kadada nang baiknya manusia tadi, kada kaya itu tuh di dalam dakwah. Dakwah nang menyejukkan itulah nang nyaman. Kaya itu, itu sebenarnya adalah tuntunan daripada Allah kepada Rasulullah, itulah nang dilakukan oleh Rasulullah. Kan walau mungkin kita kada mengalami di zaman Rasulullah, tapi amunnya kita pelajari, kita kawa mengetahui dakwah Rasulullah tuh dakwah nang berapi-api kah, nang membangkitkan semangat, atau dakwah nang menyejukkan. Kata penjelasannya tuh di dalam Al-Quran, "Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Karena rahmat Allah, dengan sebab rahmat Allah, maka engkau bisa berlaku lemah lembut kepada manusia. Linta lahum. Kan jadi di sini nih lemah lembut ada tuh Nabi kita tuh di dalam pembicaraannya, di dalam dakwahnya, di dalam kelakuannya. Sehingga manusia akhirnya datang berbondong-bondong masuk ke dalam agama Islam. Itu karena lemah lembut. Lalu dipadahkan, "Walau kunta fazzan," kalaulah kamu itu kasar, "ghalizal qalbi," keras hati, "lanfaddu min haulik," niscaya mereka akan lari daripada engkau. Urang bejauhan, urang bukahan. Nah, lalu dari sisi kita melihat sebagai contoh, misalnya secara umum di negara kita aja atau di negara Indonesia secara umum, kaina di daerah Banjar secara khusus, kaya itu tuh lah. Di Indonesia secara umum, kenapa maka umat Islam menjadi mayoritas? Masyarakat Indonesia ketika datang para penyebar agama Islam ke Indonesia, nang di tokoh utamanya Wali Songo lah. Kenapa maka berbondong-bondong sampai nang asalnya kadada orang Islam lalu menjadi mayoritas Islam? Itu walau kita kada melihat, kada tahu secara persis dan secara rinci. Kenapa maka mereka yadkhuluna fi dinillahi afwaja? Kenapa maka mereka berbondong-bondong masuk ke dalam agama Islam? Apakah karena dai-dai itu dengan kasar tadi katuju menyalahkan, memadahkan ini mungkar, ini haram, ini bid'ah dan sebagainya, atau mereka dengan lemah lembut? Itu dengan pertanyaan gitu aja kita mesti menjawab tadi, mesti "Fabima rahmatim minallah linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Jakanya mereka itu datang, "Oh, ini salah, ini sasat, ini kada boleh." Kadanya urang maasi pang, mesti urang bejauh, mesti dimusuhi urang. Nah, kaya itulah secara khusus kita di negeri Banjar ngarannya lah, di Kalimantan Selatan. Nang di sini mungkin kalau di zaman Kerajaan Banjar tuh boleh dikatakan di zaman Kerajaan Banjar bahari, di bawah Kerajaan Banjar nih, silahkan kena pelajari sejarah tuh, di bawah Kerajaan Banjar itu bukan 90% lagi umat Islam, 100%. Boleh dikatakan kaya itu tuh 100% nang ngaran masyarakat Banjar nang di bawah Kesultanan Banjar, nang tokoh utamanya itu Datu Kalampayan, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, itu barataan kadada bapalih lagi, barataan yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nang sampai disebut kita itu adalah napa? Serambi Mekah kedua sesudah Aceh. Nah, jadi paling kada kita supaya menyadari, terutama ulama-ulama Kalsel sendiri nih, supaya diteruskanlah ini budaya ini. Kan amun handak tahu tuh nang terakhir tokoh nang terkenal nih Abah Guru Sakumpul. Coba lihat deh, Abah Guru Sakumpul tuh katuju nang keras kaya itu kah atau nang lemah lembut kah? Nang urang berbondong-bondong datang ke majelis sidin tuh, nang sampai puluhan ribu, ratusan ribu tuh, napa kira-kira tuh? Karena sidin kasar kah orangnya atau karena lemah lembut kah? Musti fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Nah, jadi ini satu sudah terjadi model apa ya istilahnya, sudah satu budaya atau lah menjadi budaya, artinya menjadi sunnah nang turun temurun. Dan mulai datuk bahari kaya itu, mulai tokoh-tokoh bahari, mulai Wali Songo dan seterusnya. Ini supaya kita tahu. Inya bila inya tahu tuh nyaman kita tinggal melanjutkan aja lagi kaya itu. Amunnya kita kada tahu nih kita bingung nang mana kita umpati. Nah, karena ada memang ulama-ulama nang keras tuh ada, ulama-ulama radikal tuh memang ada. Tapi itu bukan berasal dari negeri kita, itu datang di manakah, kaya itu nang memang di situ daerahnya mungkin berbeda, suasananya berbeda lawan kita. Nah, dan supaya kita ketahui itu kada cocok diterapkan di daerah kita. Nah, nang kita sejuk-sejuk ini nah kada usah dibawa nang keluar, orang kita empat mengaji keluar asalnya ke daerah nang berbeda suasananya lawan kita, di situ keras, di situ kasar, karena di situ penuh peperangan, misalnya di situ penuh kontradiksi, di situ penuh napa apakah lagi atau lalu kena tabawa-bawa panasnya tadi ke sini. Nang sampai sabarataan orang pina salah, sesama agama Islam aja, sesama orang Islam saling salah menyalahkan. Nah, apalagi lawan nang lain di luar daripada lingkungan kita, lawan pemerintah bertentangan, lawan agama lain bertentangan. Kada kaya itu tah. Nah, kada kaya itu nang seharusnya kita terapkan secara umum tadi, sekali lagi di negara kita Indonesia, dan secara khusus di daerah kita lah, di negeri Banjar ngarannya. Nah, dan ini untuk perlu jua, pertama tadi memang ulama-ulama nang asli dari banua ini supaya tahu ini nang perlu kita turuti. Nah, kemudian kalau ada ulama-ulama dari luar nang masuk ke negeri Banjar kaya itu supaya tahu kaya inilah di negeri Banjar, jangan membawa nang panas-panas tadi ke sini. Nah, jadi supaya tolong nih himbauan secara umum tuh, amun handak umpat silahkan aja, handak berdakwah di Banjar silahkan aja. Nah, tetapi supaya tahu, oh, urang di sini nang sejuk-sejuk, mulai bahari sudah mulai padatuan urang kaya itu, kada usah membawa nang pina keras-keras ke sini, nang pina seraba salah aja berataan ada tuh, nang ya cenderung lah disebut cenderung radikal ngarannya, napa apakah lagi istilahnya tuh. Orang nang takwa kada emosional. Ya kalau lah orang nang takwa itu kena cerah, senyum, kasih sayang, pemaaf, penyabar, kaya itu tuh, itu nang bagus nih panduannya di situ. Nah, amunnya masih merasa kita emosional tadi, masih merasa panas, masih merasa penyarikan, seharusnya kita bujurakan diri kita dahulu. An kita terapi dahulu diri kita. An salah satunya tempat terapinya tadi adalah nih di bulan Ramadan ini. Bulan sabar, bulan damai, bulan tenang, an bulan cool down, menurunakan tensi. An yaitu dengan apa ya, dengan lapar, dengan haus, dengan meningkatkan ibadah, dan mungkin dengan memperbanyak membaca salawat kepada Rasulullah sehingga terasa dingin, terasa sejuk. Lalu membiasakan, dilatihlah nang kata nang ujar Allah Ta'ala, wa qulu linnasi husna, berkatalah kepada manusia dengan nang baik-baik. Nabi Musa lah mungkin tahu aja lah kisah yang paling kada biasa menar. Nabi Musa tuh orangnya keras luar biasa. Nabi Musa tuh adalah tokoh nang keras. Kalau Nabi Musa sarik kisahnya tuh, itu bulu awak sidin tuh tambus di baju sidin. Nah, itu gambaran Nabi Musa tuh. Tapi napa nah? Ketika Nabi Musa diperintah Allah untuk berdakwah kepada Fir'aun. Ane nang didakwahi Fir'aun pulang nah. Urang nang sajahat-jahat manusia, satu-satunya Ya, mungkin cuma sagelintir orang lah, mun kada satu-satunya ulun kada tahu persis jua. Cuma nang terkenal saat orang nang mengaku jadi Tuhan dah. Yang sampai ke tingkatan itu tuh Fir'aun disebutkan di dalam Al-Quran tuh, Fir'aun aja kalau nang mengaku jadi Tuhan, walaupun ujar ada pang jua nang lain tuh, wallahu a'lam. Nah, apa ujar Allah Ta'ala tuh mamasani nih lawan Nabi Musa, lawan Nabi Harun. Faqula lahuma qaulan layyina. Faqula lahuma, maka berkatalah kalian bagi keduanya, berkatalah kalian berdua bagi Fir'aun. Nah. Faqula lahu, kaitu, faqula lahu qaulan layyina. Katakanlah, bapandirlah kaina ikam lawan Fir'aun, qaulan layyina, kata-kata nang lemah lembut. Nah, itu lawan Fir'aun aja tuh lemah lembut, apalagi lawan nang ini kada Fir'aun, ini kita sesama orang Islam jua. Ya, walaupun memang masih banyak tasalah lagi, kaitu aja anggap tuh, nang ngaran manusia tadi tempatnya salah. Apalagi nang di akhir zaman nang kakaini tadi ngalih ai mencari nang sampurna tuh. Bilang, ya banyak salah lah kita nih daripada nang bujurnya. Nah, tetapi tadi kita harus mampu. Karena apabila kada kaya itu, apabila kita kasar, bukannya dakwah kita berhasil, malah kena orang semakin menjauh daripada agama. Nah, karena kada sejuk tadi. Nah, walaupun ada jua sadikit beisian pangikut tuh, sama aja tuh pangikut nang katuju karas banar jua kaitu tuh. Iya tadi nang anarkis lah, napa apakah istilahnya tuh, katuju gawiannya kaitu. Jadi ini penting banar nih, khusus sekali lagi nih untuk para ulama, para ulama nih, ulun nih sakadar napa membawai diri ulun, membawai diri kakawanan, para dai, para ulama, para penceramah, para khatib, dan untuk lebih dingin, lebih menyejukkan, karena dengan kaya itulah kita bisa membawai masyarakat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan amunnya kita kada kaya itu, kada pernah berhasil, kada pernah berhasil dakwah kita. Tatap aja masyarakat ini sulit diperbaiki. Dan memperbaiki itu bukan dengan kekerasan. Memperbaiki, walau tadi rusak, memperbaiki nang rusak itu bukan dengan kekerasan, tetapi harus dengan lemah lembut, idfa billati hiya ahsan. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Pokoknya kaya itulah. Manittaqallah lam yashfi ghaizah. Wa man khafallah, lalu nang kadua, dan barang siapa takut kepada Allah, lam yaf'al ma yasha'u, tiada memperbuat apa-apa yang dikehendakinya. Beda antara takwa dengan takut. Walaupun kadang-kadang takwa itu diartiakan takut jua. Nah, tetapi ketika kata-katanya ittaqa, bertakwa, khafa, takut, nah, maka di situ mesti ada makalahan perbedaan. Nah, apa garang perbedaan? Kalau orang takwa tadi kada melampiaskan marah. Kalau orang takut tiada memperbuat apa nang dikehendaki. Kan ada perbedaan berarti. Jakanya sama aja, ya kada usah diulang. Dan kalau ulama memadahkan perbedaan utamanya tuh, kalau takut itu adalah takutan daripada siksa. Walaupun kena maksudnya Allah jua di situ, tetapi siksa Allah. Jadi di situ seakan-akan ada bebuang mudhaf tuh, itu takutan kepada siksa Allah. Itu maksudnya adalah orang, tanda orang takut itu sebenarnya adalah inya kada wani mengerjakan nang diharamkan Allah. Itu tuh lah. Jadi takut itu tanda bujur takut kada wani mengerjakan nang diharamkan oleh Allah. Adapun takwa itu lebih tinggi daripada itu, bukan hanya nang diharamkan, tetapi di bawah daripada nang diharamkan. Kalau misalnya aja di situ kita sebut ada haram, ada syubhat, itu sampai nang syubhat tuh dihindari. Kalau takut itu nang haram aja, nang syubhat boleh jadi masih dikerjakan. Itu perbedaannya tuh. Jadi nang dihindari oleh orang nang takwa itu lebih daripada nang dihindari oleh orang nang takut. Jadi takwa itu lebih luas. Jadi setiap orang takwa pasti sudah takut. Tetapi takut belum tentu takwa. Kaitu, karena takwa tu lebih luas. Kaitu aja dahulu telah pemahaman nang sederhana nah, supaya kita anu. At-taqwa itu mahindari nang ma bihi ba'sun, sesuatu nang sebenarnya kada berdosa, tetapi khaufan min an naqa'a fima fihi ba'sun, model kaitu, tetapi karena takutan terjerumus ke dalam nang berdosa. Nah, lalu jadi kalau kita artiakan sekarang urang nang takut, ini, nang di bawah daripada takwa, itu adalah inya kada memperbuat apa nang dikehendakinya. Artinya napa? Kada nang bilanya handak digawi, bila handak digawi, kada kaitu. Urang nang bujur takutan lawan Allah, itu harus dipariksa dahulu nang digawinya ini bulih hajakah menurut Allah atau dilarang oleh Allah. Jadi standarnya itu bukan kehendak kita, tetapi kehendak Allah atau hukum Allah itu nang jadi dasar, jadi panduan. Walau kita handak, tapi Allah melarang, ini kada boleh, kena Allah sarik, disiksanya, neraka kena, kada digawinya. Nah, kaitu. Jadi ketika kita menggawi sesuatu, bukan kehendak kita nang menjadi panduannya, menjadi pendorongnya, menjadi penyebabnya, tetapi adalah hukum Allah, itulah nang jadi standar utamanya. Nah, itu tanda urang takutan lawan Allah. Jadi misal ada urang mengaku takutan lawan Allah misalnya, tapi napa nang handak digawi, napa nang handak digawi, kada parduli lawan hukum-hukum Allah. Balum lagi, balum sampai lagi kepada takutan lawan Allah. Dalam artian khauf. Jadi parlu untuk membujurakan. Apalagi berarti takwa tadi nang berada di atas daripada khauf. Walaula yaumul qiyamah. Nah, lalu nang terakhir, nang katiga. Kalaulah bukan karena hari kiamat, lakana ghairu ma tarauna, niscaya tiada seperti apa-apa yang kalian lihat. Jakanya kadada hari kiamat, jaka kadada hari kiamat, kadanya nang kaya ini pang nang terjadi. Nah, jadi penting banar nih lah kita maingatakan nih iman kepada hari kiamat. Rukun iman nang kalima. Rukun iman nang kalima itulah nang akan mengontrol diri kita, sehingga kita kada berbuat sesuka hati kita. Ketika kita hendak berbuat sesuatu, itu pertimbangannya kita ini bukan sekadar saat ini menggawi ini, aku asa handak ini, bukan lalu kita gawi, kada kaya itu. Amun aku gawi, napa akibatnya kena di hari kiamat? Ini nang akan menyenangakan aku kah di hari kiamat atau menyakitakan kah? Ukurannya itu bukan pandangan sekarang. Kalau sekarang tuh ini rame, ini kada rame, ini nyaman, ini berat. Tetapi bukan kaya itu. Ini rame, tetapi ujung-ujungnya kena ka neraka, jangan digawi. Oh, ini berat, tapi kena ka surga, digawi. Jadi nang dikarjaakan itu adalah nang kaina panantunya. Nah, jadi di situ jakanya kadada hari kiamat, lain. Manusia ini akan manurutakan apa nang dikatujuinya aja, tetapi kada banyak kita tahan nafsu kita. Karena kanapa? Ini nyaman banar, napa maka kada digawi? Ini rami banar, napa maka dijauhi? Inya rami di sini, tapi kena di situnya sakit. Nyaman satumat, sakitnya berpanjangan. Aku baik maarit aja, baik manahani aja. Nah, ini berat, napa maka hakun aja? Inya beratnya satumat, kena nyamannya kekal selama-lamanya di surga. Kaya itu. Itu maksudnya tadi, kalaulah bukan hari kiamat, niscaya tiada seperti yang kalian lihat. Itu pembicaraan secara umum. Tetapi kalau pembicaraan secara khusus, gasan Sayyidina Umar Ibn Khattab nang baucap ini, ujar Sayyidina Umar, jakanya kada hari kiamat, kadanya kaya ini pang nang terjadi. Artinya napa nah? Sidin banyak menahan marah. Sidin banyak menahan marah, kada mau melampiaskan marah. Karena apa? Karena keingatan kena hari kiamat. Nah, itu maksudnya urang nang kaya Sayyidina Umar, nya samakin alim, kaya itu nih lah, ini pulang nih kembali kepada para ulama tadi tuh. Samakin alim, itu samakin malihat nang salah-salah. Nang parasa urang bujur tuh, urang alim tahu bahwa itu salah. Inya ilmunya makin banyak, jaka kaya lampunya makin tarang. Jadi nang mulai kasalahan nang halus-halus tuh kalihatan. Amun urang ilmunya sadikit, mungkin nang dikatahuinya salah tuh nang tarbatas haja, nang ganal-ganal haja tahu salah, amun nang halus-halusnya kada tahu. Tetapi ketika seorang ulama semakin alim, apalagi nang kaya tingkatan Sayyidina Umar, itu kesalahan-kesalahan itu terlalu banyak di masyarakat. Jakanya tuh manurutakan emosi seorang ulama, ya nang ulama itu kadang-kadang tadi makin alim makin panyarikan. Kenapa maka kaya itu? Karena melihat ini luput, ini luput, jadi asa handak aja managur. Jadi emosinya tuh memang berat. Makanya ada di dalam sebuah hadis itulah ada tiga golongan ujar Nabi nang parlu kita kasihani tuh, maras banar, bebannya berat. Nomor satu, orang sugih lalu bangkrut. Nomor dua, napa orang sugih itu? Ghaniyun iftaqar. Kemudian nang kedua napa? Azizu qaumin zalla. Orang nang asalnya jadi pejabat cuma wahini jadi orang hina. Berujung di penjara benar aja, misalnya ditangkap KPK, asalnya mulia di mana-mana dihormati, itu kasihan tuh, memberi maras, inya tekanan mentalnya tuh berat. Tetapi nang ketiga napa nah? Wa alimun bainal juhal. Orang alim tetapi berada di lingkungan nang kada parduli lawan ilmu, itu stres tuan guru nah. Nang ini luput, nang ini luput, handak ditagur kada kataguran. Maka malihat kada nyaman, nang ngaran mungkar pang. Jadi cuma paling kada tadi. Nah, di sini tapi kenapa maka ulama tadi kada boleh penyarikan? Padahal luput aja, di mana aja. Jangankan nang kita keluar rumah, di dalam rumah aja kadang-kadang banyak nang luput lagi. Amunnya handak ditaguri tuh barataan bilang ditaguri aja. Cuma kenapa maka senyum orangnya, kasih sayang? Karena ingat hari kiamat. Amunnya aku panyarikan, aku kena disariki Allah jua. Aku handak mamadahi jua, seandainya salah jua dipadahi dengan lemah lembut. Wa qula lahu qaulan layyinan asa ayyatadzakkara au yakhsya. Nah, untuk menyadarkan tuh bukan dengan kasar. Sifat nafsu manusia tuh kada kawa. Nang salah tuh dikarasi, inya dilawannya walau nyata salah, walau inya tahu salah. Tetapi beda caranya, harus dengan persuasif. Nah, bahasa orang wahini itu pendekatannya harus persuasif. Bukan dengan jalan kekerasan. Nah, ya semalam kan ada dikisahakan tuh lah nafsu, sifat nafsu tuh amunnya dibakar makalahan, dibakar aja tuh, lihat tuh tatap inya melawan. Kan kaya itu kisah nafsu nah. Nafsu diulah Allah Ta'ala, pamulaan kisahnya kaya itu, awwalu ma khalaqallahul aqla. Awal-awal nang pertama diulah Allah itu akal. Jadi dalam satu riwayat tuh lah, nya kena ada tiga sabujurnya riwayat tuh, ada tiga. Ada nang pertama di dalam satu hadis itu nang pamulaan diciptakan Allah nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu bujur aja jua. Kemudian nang kedua ada riwayat nang lain, awwalu ma khalaqallahu al-aqla. Kemudian ada nang ketiga napa nah? Awwalu ma khalaqallahul qalam. Faqala uktub. Faqala madza aktub. Kaya itu. Jadi ini kita mengisahkan nang riwayat akal nah. Jadi ketika Allah pertama-tama menciptakan akal, ujar Allah, "Ya aqlu, aqbil." Wahai akal, menghadaplah. Maka menghadaplah akal. Ini persisnya kaya apa? Kada usah dipikirakan. Lah, kada usah dipikirakan. Jangan dibayangakan, jangan dikhayalakan. Nah, cuma karena nang kita ambil itu intisari pelajarannya aja. Ujar Allah, "Wahai akal, menghadaplah," maka menghadaplah akal. Ujar Allah, "Berbaliklah membelakang," maka membelakanglah akal. Lalu ditakuni oleh Allah Ta'ala, "Wahai, wahai akal, siapa aku, siapa ikam? Man ana wa man anta?" Faqala, maka berkata akal, ujar akal, "Anta Rabbi wa ana abduka." Engkau Tuhanku dan aku adalah hamba Engkau. Faqala Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma khalaqtu khalqan afdalu minka." Ujar Allah Ta'ala, "Tiada aku menciptakan makhluk nang lebih utama, lebih mulia daripada engkau." Nah, lalu nang kadua diciptaakan Allah di dalam riwayat nang ini, lalu diciptaakan Allah Ta'ala nafsu. Lalu disuruh, "Wahai nafsu, menghadap, aqbil," fa adbara. Ujar Allah menghadap, maka inya bepaling. Ujar Allah adbir, fa aqbala. Ujar Allah menghadap, inya bepaling. Ujar Allah bepaling, malah inya menghadap. Lalu ditakuni Allah, "Man ana wa man anta?" Faqala, "Ana ana, anta, anta. Aku, aku, ikam, ikam. Itu sifat nafsu kaya itu. An lalu kisahnya ujar Allah, wahai malaikat, an Jibril kira-kira nih lah, atau siapa, masukakan nafsu ini ke dalam api neraka jahanam, rasaakan segala macam siksaan, biarkan inya di situ 1000 tahun. Nah, ketika sudah 1000 tahun lalu dikaluarakan, lalu ujar Allah Ta'ala, wahai nafsu, man ana wa man anta? Napa jawaban nafsu? Anta, anta, ana, ana. Aku, aku, ikam, ikam. Tatap kaya itu. An jadi di sini pelajarannya tadi tuh, nafsu itu kada kawa dikakarasi, dikarasi makin karas. Nah, itu tadi, itu nang penting tah. Jadi dakwah tadi kada kawa dengan kekerasan tuh, kada kawa, harus dengan lemah lembut makalahan, harus dengan bijaksana makalahan. Walaula yaumul qiyamah, kalaulah bukan karena hari kiamat, lakana ghaira ma tarawna, niscaya tiada yang seperti engkau kalian lihat. Kada kaya ini pang. An cuma kaingatan hari kiamat tadi, an tapaksa kita mengikuti tuntunan Allah makalahan, kada kawa sakahandak kita. Ujar Allah kada boleh penyarikan, Allah menyuruh lemah lembut, Rasulullah kaitu jua. An itulah sudah nang kita pakai. Jadi bukan manurutakan emosi kita, tetapi manurutakan patunjuk Allah. Amun lawan emosi tadi, iya tadi mungkin bakakarasan haja lagi nang ada. Tetapi ketika ujar Allah, faqula lahu qaulan layyinan, ya sudah kaya itulah. Ketika Allah Ta'ala membawain apa tadi, supaya kita lemah lembut. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Seandainya harus ada mujadalah, ngarannya tuh berdebat, yaitu wajadilhum billati hiya ahsan. Panduannya tuh sampai ke situ. Kada nang mahampas meja, membanting kursi, kada kaya itu mujadalahnya tuh. Karena mujadalah nang kekerasan itu bukan kada pernah menyelesaikan masalah, nang ada malah makin bakalahian banar aja. Adapun mujadalah nang benar, makanya ini kada barataan orang bisa kena nang wajadilhum billati ahsan itu, iya nang idfa billati ahsan tuh sama aja tuh. Itu buahnya napa nah? Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Itu buah daripada mujadalah nang benar tuh akan sadar, akan insaf, akan tunduk tanpa harus merasa gengsi. Inggih lah, bujur pian, ulun kaitu minta maaf, ulun umpat pian. Ujung-ujungnya kaitu. Nah, dan ini kada barataan orang ahli, makanya tadi kalau secara umum aja sudah kita bil hikmah atau nang kadua bil mau'izatil hasanah. Lemah lembut. An kaitu ujar Sayyidina Umar tadi, jakanya kada hari kiamat lain. Sayyidina Umar nang urangnya gagah nang kaitu, nang saitan takutan lawan sidin. An bilang asa handak dicatuki sidin aja, makanya kan mun Sayyidina Umar lagi awal-awal tuh sadikit-sadikit pedang cabut sidin. Nah, tetapi ketika, jadi makanya itulah ketika Sayyidina Abu Bakar sudah di waktu garing menjelang wafat sidin tah. An lalu urang betakun, kaya apa wahai Sayyidina Abu Bakar Siddiq, wahai khalifahnya Rasulullah, amun seandainya pian ni kaina meninggal dunia, ujar sidin, berbaiatlah kalian kepada Umar ibnul Khattab. Jadi itu Sayyidina Umar itu tunjukan daripada Sayyidina Abu Bakar. Lalu orang betakun, kaya apa? Semaka Sayyidina Umar ini orangnya keras, orangnya tegas, lain banar lawan pian. Ujar sidin, Umar itu keras, tegas, karena inya mendampingi aku nang memang aku itu lemah lembut. Harus ada nang kerasnya, iya Sayyidina Umar. Insya Allah, jar sidin, kena amun inya sudah jadi khalifah akan timbul sisi kelembutan dirinya. Dan itu benar. Jadi itu kata apa ya, di antara firasat Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang luar biasa diakui orang benar, itu adalah keputusan beliau memilih Sayyidina Umar sebagai khalifah. Nah, dan kaya itulah, ya ini tadi nah salah satu perkataan, jakanya kada kaganangan hari kiamat, jar Sayyidina Umar, kadanya kaya ini pang kelakuan kok. Nah, kaya itu tadi. Nah, apa maksudnya? Itu nang sidin kada panyarikan, Sayyidina Umar tuh lemah lembut ketika sudah jadi khalifah, penuh kasih sayang. Nah, di situlah nang akhirnya manusia berbondong-bondong. Di zaman Sayyidina Umar, manusia masuk Islam itu jauh lebih banyak daripada dikumpulakan di zaman Rasulullah lawan di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, gitu, walaupun tetap anunya Nabi itu kan sampai jazirah Arab aja tah. An Sayyidina Abu Bakar pang itu cuma mengembalikan orang-orang al-murtaddin aja ke dalam Islam. Nang perluasan-perluasan itu nang sampai ke sampai ke Syam, bahkan sampai ke Persia habis dikuasai, sampai ke Mesir dan seterusnya. Itu di zaman Sayyidina Umar. Beberapa kali lipat. Jadi kalau di zaman Rasulullah itu sekitar mungkin 100 ribuan lebih sedikit. Di zaman Sayyidina Umar mungkin 200 ribuan. Itu sudah nang beberapa ratus ribu orang Islam itu di zaman Sayyidina Umar. Apa dengan apa nah? Apakah dengan kekerasan atau dengan lemah lembut? Nang orang berbondong-bondong masuk agama Islam. Itu orang tertarik kepada agama Islam itu bukan karena kekerasan. Wa qala Luqmanu libnih, dan berkata Luqmanul Hakim bagi anaknya, ya bunayya. Nah, Luqmanul Hakim itu terkenal sudah kalau di dalam Al-Quran, ya nasihat kepada anak, walaupun ini nasihatnya kena secara umum. Nah, nasihat-nasihat Luqman itu dipakai gasan barataan kita. Nah, di antara perkataan sidin, wahai anakku, la tuzhib ma'a wajhik bil mas'alah. Janganlah engkau menghilangkan air muka. Air muka itu adalah kiasan, air muka itu adalah perumpamaan daripada kehormatan dan nama baik. Kada bamuha aja kita ya, kalau lah biasanya supan banar kaya itu tuh, ketika kita misalnya mengerjakan kesalahan lalu ketahuan orang, "Ma, supannya aku kada bamuha." Itu air muka tadi adalah jangan sampai kita kehilangan muka, jangan sampai kita hina. Jaga air muka kita, yaitu napa nang menghilangkan itu bil mas'alah, ka situ kamari maminta-minta. Minta-minta. Kawa lagi bacari, kawa lagi bausaha, bausaha aja. Ya kalau lah kaya itu tuh. Jangan sampai kamu maminta-minta, mengemis, itu kan kada ada lagi harga diri kita. Nah, kadang-kadang diberi orang, kadang-kadang diusir orang, ditulak orang. Baik, bacari aja bujur-bujur. Nah, ini nasihat Luqmanul Hakim lawan anak. Walaupun boleh itulah maminta-minta tuh, halal kah haram kah aja, secara umum boleh aja kaya itu tuh. Nah, tapi amunnya kada parlu banar, kawa bacari, baik bacari. Amunnya kada kawa lagi, kada ada jalan lain. Ayolah, apalagi wahini kan pemerintah ada aja sudah dinas sosial, ada aja panti-panti amunnya orang nang kada mampu tuh. Makanya sebahagian di beberapa daerah itu kan malah di para pengemis, gelandangan, pengemis, disingkat gepeng. Itu ditangkapi oleh bubuhan dinas sosial, lalu ditampung, dibina, dilajari macam-macam. Cuma sebahagiannya memang sudah jiwanya kaya itu, kayaknya inya bulik mengemis pulang. Kan artinya pemerintah kadang-kadang supan jua kaya itu, jadi ditampung, disantuni, ada nang diberi modal macam-macam gitu. Karena itu memang kada baik tadi tuh sabujurnya, kecuali terpaksa. Yang terpaksa tuh kan seharusnya kada nang tarus manarus jua. Ini banyak baduit, sudah banyak orang-orang nang beisian ratusan juta gawian pengemis tah. Jadi itu memberi supan aja, supannya kena di akhir tuh sampai runtuh kena daging muhanya aja di padang mahsyar tuh. Di dalam Al-Quran itu ada Nabi Musa tuh lawan Nabi Khidir ketika kalaparan. Nah, itu datang ke sebuah rumah, satu kampung, bapadah, "Kami ini kalaparan, bolehlah kami minta makan." Nah, itu sekadar untuk memadahkan boleh banar aja tuh, amunnya parlu banar. Itu gin sakalinya kada diberi urang jua pulang tuh nasib sidin, cuma sekadar Allah handak mangisahan hukum, fastat'ama ahlaha. Lalu Nabi Musa lawan Nabi Khidir minta makan. Ancara minta makan aja, kalau minta sidakah, "Bu, kami ini kalaparan, adalah makan." Napa sambungannya? Fa abau ayyudayyifa. Malah kada ada hakunnya, saban buhan kada ada hakunnya. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamah. Malah pahabisannya dengan parut nang lapar, manolongi rumah nang handak rubuh, malah kita bangunakan sidin. Jadi sudah kada ada nang mambarinya, parut lapar, malah jadinya gotong royong pulang. Nah, di situ nang Nabi Musa protes, "Jaka minta upah am kaya ini aja." Nah, itu. Hada, itulah sabab perpisahan. Cuma ini tadi kembali kepada nasihat Luqmanul Hakim. Lawan nang anak, pertama nasihatnya, la tuzhib ma'a wajhika bil mas'alah. Janganlah engkau menghilangkan kehormatan, kemuliaan, harga diri, bisa aja tuh lah, dengan senang meminta-minta. Secara umum memang kaya itu. Wala yas'alunan nasa ilhafa. Sifat Nabi dan sahabat-sahabat, terutama ashabus suffah. Lah, ashabus suffah itu para fakir miskin nang badiam di belakang rumah Rasulullah, diulahakan asrama. Jaka wahini pesantren. Pesantren pertama itu adalah suffah. Amun anu lah, amun kita ke Masjid Madinah atau ke Masjid Nabawi lah, jadi kena ada di situ kuburnya Rasulullah itu kaya rumah. Nah, di dalamnya tuh ada kubur Rasulullah. Nah, di belakang bangunan itu, di dalam Masjid Nabawi itu kena ada lantainya nang betinggi. Jadi ada sagi empat kaya itu, kada ingat pang ukurnya, anggaplah mungkin sekitar 10 kali 10 lah, kurang lebih itulah, betinggi. Tingginya lumayan, mungkin sekitar lebih setengah meter lah, kurang lebih setengah meter atau 75 senti. Itu sengaja dibiarakan orang di dalam masjid, cuma di keramik jua dibiarakan aja. Itulah sejarahnya bakas rumah Ashabus Suffah. Nang paling banyak sambahyangan di situ bubuhan orang Afrika, orang hirang. Jadi ulun betakun, kanapa jua ulun maka buhannya ini penting banar di situ, bakakajalan sambahyang di situ. Karena inya kisahnya di situlah rumah Sayyidina Bilal. Jadi mereka menganggap ini Bilal ini kan dari Habasyah. Nah, ini padatuan kami di sini bahari tinggal. Nah, kaya itu. Walaupun kita pun kadang-kadang umpat jua orang Indonesia nih bakajal-kajal di situ. Kan ulun sendiri kada sampat, kada kawa kaya itu naik, jadi umpat di bawahnya aja biasa sambahyang atau kada kawa naik, kalah tadi lawan nang bubuhan urang hirang nang gonol-gonol itu tadi tah. Nah, cuma ini sakadar aja tah kisah Ashabus Suffah. Nah, Ashabus Suffah itu di dalam Al-Quran itu salah satunya dikisahkan oleh Allah kaya apa keadaan mereka. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Wa la yas'alunan nasa ilhafa. Nah, itu nang pentingnya tuh, itu sifat mereka tuh. Ini orangnya ini susah-susah, pahabisan susah sudah. Aku pernah, ujar Sayyidina Abu Hurairah, dikira orang gila, begulung-gulung, kemudian bakoprol, betumbalik, sangkan orang, apa ini kegilaan nah, padahal aku kelaparan, jar sidin, itu aja. Kan sampai kaya itu tuh. Itu kalakuannya jadi biasa nang 2-3 hari kada makan tuh biasa, sakitnya tuh di masa musim sakit. Cuman apa nah sifatnya? Yahsabuhumul jahilu aghniya. Urang-urang nang kada tahu keadaan mereka dikira sugih-sugih. Kenapa? Kada pernah. Tenang-tenang aja sampai waktu beribadat, beribadat, kadang-kadang begayaan, tatawaan, padahal sudah 2 hari kada makan, padahal sudah 3 hari kada makan. Minat ta'affuf, karena mereka kada pernah meminta-minta tadi, menahan diri daripada menjaga diri anggar memberi supan. Kada handak nang mengeluh, berkeluh kesah, bepadah, kada. Iffah, itu sifat utama sidin. La yas'alunan nasa ilhafa. Mereka kada pernah meminta-minta lawan manusia. Sudah kena yakin-yakinnya ada rajaki kena makanan aja. Dan memang Rasulullah mahatian bila ada makanan tuh Nabi lebih dahulu ahlu sufah nang diperhatiakan Nabi. Ada orang datang kena menjurungnya lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ini ada makanan." Sapanci orang maatari makanan. Langsung aja dikiau Nabi. Katua asramanya ngarannya Abu Hurairah. "Abu Hurairah, sini," jar Nabi. Alhamdulillah cagar makan, cuma dari satu sisi gembira, ujar Sayyidina Abu Hurairah, dari sisi nang kadua aku sedih bila Nabi bakiau. Nah, gembiranya napa? Lapar cagar makan, gembira. Tatapi musti pulang Nabi itu mendidik, musti pandudian, katua RT ini pandudian. Kiau kakawanan barataan. Suruh sini makanan. Baganti balima-balima. Kadang-kadang kaya itu tehnya ruangannya kada cukup, dikautakan. Nabi saurang nang tukang kautakan. Nah, suruh makanan sudah kanyang turun, masuk pulang nang lain sampai habis. Kena hanyar tinggal baduduaan lagi lawan Nabi, hanyar makanan. Kan kaya itu Nabi malajari sayyidul qaumi khadimuhum. Pemimpin tu badudi makalahan nang sejahtera tu rakyat badahulu. Jangan pemimpin nang gendut badahulu, rakyat masih kalaparan. Nah, itu pelajaran jua tah, menyindir salajur. La tuzhib ma'a wajhika bil mas'alah. Wa la tasyfi ghaizaka bi fadihatik. Nah, ini nang sebenarnya nang berkaitan lawan pelajaran kita hari ini, ya, nang kedua nih. La tasyfi. Jangan engkau melampiaskan kemarahan engkau. Ini sarik banar jua, kada tahan lagi dilampiaskan. Jangan sampai bi fadihatik, dengan mengungkap aib orang lain. Amunnya sarik jua tah, tagur secara baik-baik aja. Jangan sampai kena malah menanambahi dosa kita. Yaitu dengan menyambati, bemamai tadi, menyebutkan aib-aib. Kan biasa orang kaya itu bila sudah sarik tuh kada kawa mengontrol lagi tuh. Nang bahari-bahari disambati. Sampai talibat-libat banu kuitannya, mintuhanya. Macam-macam ngaran binatang disambati. Kita kena nang jadi dosa. Nah, jadi nang lebih baik tadi napa? Jangan dilampiaskan. Kemudian nasihat berikutnya, wa'rif qadraka tanfa'ka ma'isyatuk, Tahulah, ketahuilah kadar engkau, tahulah ukuran diri engkau, tanfa'ka ma'isyatuk, niscaya bermanfaat bagi engkau kehidupan engkau. Nah, ini kan ada kebalikannya, ada halakamru'un lam ya'rif qadrah. Celaka orang nang kada tahu kadar ukuran dirinya. Artinya kita harus tahu diri. Kita harus tahu kelebihan kita, harus tahu kekurangan. Lalu di mana kelebihan kita, manfaatakan itu sebaik-baiknya. Dan di mana kekurangan kita, babisa-bisa ai, jangan saurang kada ahli itu, jangan masuk di situ, aku kada bagus di sini, kada usah. Tahu diri lah. Urang nang kada tahu diri, saurang kada ahli bidang itu, masuk ke bidang itu, marusak banar haja. Celaka urang nang kada tahu kadar ukuran dirinya. Wa qala Ayub, berkata Ayub, seorang ulama jua nih lah, lain Nabi Ayub, lain di sini, As-Sakhistani kah ngaran gelar sidin tuh. Hilmu sa'atin yadfa'u syarran katsiran. Hilm di sini maksudnya sebenarnya nang dikaitakan di atas. Sekarang kita akan belajar hilm karena sesudah habis ini ada bayanu fadilatil hilm. Jadi perbedaan kazmul ghaiz itu lawan hilm. Kazmul ghaiz itu marah, tapi kawa manahan, kada melampiaskan, kazmul ghaiz. Adapun hilm itu malah boleh dikatakan kada marah lagi. Itu tingkatannya tinggi sudah, kemampuan menekan sama sekali sampai kada terpancing, emosi kada bangkit. Itu karena derajatnya di atas daripada hilm, di atas daripada kazmul ghaiz. Nah, hilm sebentar itu akan menolak kejahatan nang banyak. Wajtama'a Sufyan Ats-Tsauri, berkumpul Imam Sufyan Tsauri, nomor satu. Kemudian nang kedua Abu Khuzaimah Al-Yarbu'i, kemudian nang ketiga wal Fudail bin Iyad. Tiga ulama besar, tiga wali Allah Ta'ala bakumpul. Lalu fatadzakaru, mereka membicarakan masing-masing, berdiskusi. Napa bahannya, utamanya, pokok pembicaraan? Az-zuhda, tentang zuhud. Masing-masing, nah, ini berpendapat, masing-masing mengajukan pemikiran. Fa ajma'u, lalu mereka di akhir pertemuan mereka sepakat ala anna afdalal a'mal, bahwasanya amalan nang paling afdal, paling utama adalah al hilmu indal ghadab, nomor satu, kawa mengendalikan marah, kaya itu aja telah, tidak bangkit, tidak apa tadi, emosi. Dan ketika ada nang maulah sarik, kemudian nang kedua as-sabru indal jaza, yaitu sabar ketika ada nang maulah kita seharusnya keluh kesah. Wa qala rajulun li Umar radhiyallahu an, ada seorang laki-laki berkata kepada Sayyidina Umar ibnul Khattab. Nah, ini wani nih lah laki-laki bapandir lawan Sayyidina Umar, sidin khalifah. Kata-katanya napa? Wallahi, mohon bersumpah. Ma taqdi bil adl, engkau memutus kada adil. Wala tu'ti al jazal, dan engkau memberi kada banyak, sedikit aja. Faghadiba Umaru, maka marah Sayyidina Umar. Siapa nang lebih adil? Sayyidina Umar tuh terkenal paling adil, Sayyidina Umar. Terkenal pemurah luar biasa, memberi kada batakar lagi Sayyidina Umar. Ya tuh ada aja nang mengeritik, ini manusia nih kaya itu pang, kada ada nang katuju barataan tuh, musti ada. Tetapi bukan berarti nang mengeritik tuh pasti bujur, kada, bisa nang mengeritik tuh nang salah. Kaya itu aja, ada urang bungul, ada urang alim, lalu nang bungul menyalahkan nang alim, kira-kira nang salah siapa? Nang salah nang bungul. Ada pian kaya itu, ada urang alim, sudah alim ilmu fikih, alim jua masalah ilmu tajwid. Urang nah alim ilmu fikih, ya tuh ada urang jahil menyalahakan, aku kada handak jua umpat inya tuh jadi imam, kada sah. Di mana pian maka kada hakun? Salah baca Fatihah, kaya apa garang? Anu jar, imam baca nuhdinas siratal mustaqim. Urang ihdinas. Ngalih ai bungul tuh. Inya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nuhdinas siratal. Cumanya nang ngaran kada belajar, sangkanya aku saumuran ja belajar ihdina aja, ini sakalinya nuhdina, luput itu. Saurang nang bungul habis ai kaya itu aja tah. Jadi kada musti nang mangaritik ni bujur, kadang-kadang ilmu saurang kada sampai, urang tinggi pada saurang, lalu kita manyalahakan. Jadi kaya itulah tadi ta. Jadi kada musti harus dilayani, kada musti harus dilawani. Anjing manggonggong, biarkan kafilah tatap berlalu. Jadi jangan marga itu tadi, aku ampih jadi imam ja, ada nang mangaritik aku salah, kada, itu maraju jua pulang kaya kakanakan, sudah tarus lah, biar ha handak umpat-umpat, handak kada-kada. Seharusnya si bungul ni betakun, kanapa guru maka pian baca kaya itu? Oh, kaya ini caranya, ih kaya itu kah, ulun kada tahu nang ngaran hamzatul wasli lawan hamzatul qat'i itu kada sampai ilmu ulun, kadanya tahu pang. Itu amunnya kada belajar nahu, kada belajar apa ngarannya, sorof, kada belajar tajwid. Nah, kaya ini jua tadi tuh, menyalahakan Sayyidina Umar. Nah, Dipadahakan Sayyidina Umar kada adil, dipadahakan Sayyidina Umar mambari kada banyak. Faghadiba Umar. Nah, cuma terpancing jua pamulaan nih. Hatta urifa dzalika fi wajhih. Sampai diketahui marahnya Sayyidina Umar tu di muha sidin tu kelihatan sarik. Wa qala rajulun. Cuma untung ada kakawanan sidin. Nah, kakawanan ini nang maingatakan. Wa qala rajulun li Umar radhiyallahu an. Wal, apa salah? Faqala lahu rajulun, lalu berkata baginya seorang laki-laki, "Ya Amiral Mukminin, wahai pemimpin daripada orang beriman barataan, ala tasma' ilallahi ta'ala yaqul, bukankah pian biasa aja sudah mendangar di Quran Allah berfirman, khudzil afwa." Nah, maafkanlah manusia nang salah-salah ni, amun handak disariki kada kasarikan ai, manusia ni banyak nang luput. Wa'mur bil urfi, suruhlah manusia untuk berbuat kebaikan. Wa a'rid anil jahilin. Nah, di sini tadi ta, urang jahil tu jangan dilawani. Amun bungul ni kada kawa malawani nang bungul, kita bungul jua. Hanyar sadar tu, hanyar kawa senyum iih lah. Bangalih-ngalih malawani kada mau tuntung ham. Sudah biarakan tadi anjing manggonggong, kapilah tatap berlalu. Fahadza minal jahilin, ini nyata banar sudah urang jahil, kadanya nang pian pang nang salah, inya nang salah. Faqala Umar, sadaqta, bujur jar Sayyidina Umar kan. Jadi ini bagus jua nih ayat ini tadi nah. Wa a'rid anil jahilin. Faka'annama kanat naran fa utfi'at. Seakan-akan ada api tadi nang sudah mulai bergejolak, lalu disiram banyu pajah langsung. Nah, seakan-akan kaya itu. Jadi kelihatan ampih langsung, bentuk kelihatan marah tadi merah padam muha, langsung normal kembali. Nah, kawa senyum sidin ai, jar sidin, aku minta maaf ya, amunnya kada tapi adil lagi, tolong kaina dibantu. Wa qala Muhammad ibnu Ka'ab, salasun man kunna fihi istakmalal iman billah. Ada tiga perkara, ujar Sayyidina Muhammad bin Ka'ab, bilanya orang tu kawa mangumpulakan tiga perkara, berarti sampurna imannya kepada Allah. Napa itu tiga perkara? Idza radiya, apabila inya senang kepada siapapun, lam yudkhilhu ridahu fil batil, itu kada memasukkan keridaannya itu kepada nang batil. Artinya ketika kita senang lawan seseorang, tatap amar ma'ruf nahi mungkar itu dilaksanaakan. Sayang kita lawan bini, tatap amunnya tasalah lawan hukum ditagur, dipadahi, jangan karena sayang, ayu napa nang handak ikam gawi aku kada menagur, napa nang ikam anu biar luput aku kada sarik, kada boleh. Syariat tetap harus dilaksanakan. Lawan anak kaya itu jua tu, sayang anak tetap aja amun anggaran inya salah lawan hukum Allah padahi, ditagur, walaupun kada mesti harus dengan emosi, dengan sarik. Satu. Jadi artinya napa? Urang beiman itu walau inya ridha, walau inya sayang, inya tatap hukum Allah dijaga. Kada boleh urang-urang nang kita sayangi melanggar hukum Allah. Malah itulah tanda sayang. Tanda sayang kita jaga keluarga kita supaya jangan masuk neraka. Kada nang sayang napa nang handak diturutakan, nah kada. Wa idza ghadiba, kabalikannya pulang, apabila kita sarik lawan siapapun, lam yukhrijhu ghadabuhu anil haq. Jangan sampai karena marah itu mengeluarkan kita daripada kebenaran. Nah, ya tadi mesti kita tetap di dalam syariat Allah. Wa idza qadara, nah, dan nang ketiga, apabila inya mampu, ketika kita mampu, ketika kita ada beisian kekuasaan apapun, dipercaya urang apapun, dapat amanah apapun, lam yatanawal ma laisa minhu, kita kada mau maambil nang memang bukan hak kita. Walau kawa. Ya, misalnya kita dijurungi urang, dipercaya urang mamingkuti duit napa kaya itu, tahu. Kita kawa maambil, kawa, dan urang kada tahu jua berapa hitungan, cuma tetap kita kada mau maambil karena urusan kita bukan manusia, manusia kada tahu tapi Allah Maha Tahu. Ini bukan sekadar urusan di dunia, selamat kita di KPK kada betah kawa menangkap, tetapi kena di akhirat kawalah kita selamat daripada neraka. Itu tanda orang beriman sampurna. Kemudian, wa jaa rajulun ila Salman. Nah, ini terakhir. Dan insya Allah hari ini kita terakhir untuk pengajian. Dan seterusnya kita libur mulai isuk dan seterusnya bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita diberi Allah kena panjang umur, taufik hidayah. Insya Allah kena sesudah, ya mungkin pertengahan Syawal lah, kena munnya ada umur, ada rajaki kita sambung pulang. Jadi hari ini penutup. Nah, di dalam penutup ini perkataan apa? Jaa rajulun ila Salman. Datang seorang laki-laki kepada Sayyidina Salman. Salman ini mesti Al-Farisi. Dan keistimewaan Salman ini apa nah? Keistimewaan Salman itu dianggap oleh Nabi sebagai ahlul bait. Itu hebatnya tuh lah. Jadi ini pelajaran jua lawan kita nah. Cinta, hormat kepada Nabi dan keluarganya. Kaya itu aja. Padahal urang Persia, urang jauh banar, bukan dari Muhajirin, bukan dari Ansar, tetapi malah mendapat kehormatan, ujar Nabi, "Salmanu minna ahlul bait." Kita nih bukan urang Muhajirin kada, urang Ansar kada, kita urang benua, jauh banar. Tetapi bisa aja dengan mahabbah kita kepada Allah, dengan penghormat apa kepada Rasulullah, dengan penghormatan kita kepada ahlul baitnya. Mudah-mudahan kita pun kaya Sayyidina Salman dianggap oleh Nabi sebagai keluarga sidin. Anu itu harapan kita. Jadi artinya masih ada terbuka lagi harapan kita, asal tadi caranya cintai Nabi, hormati Nabi, sayangi keluarga Nabi, zuriat Nabi, banyaki membaca salawat kepada Nabi kita, bantu perjuangannya Rasulullah. Nah, harapan tadi mudah-mudahan kita diakui oleh Nabi sebagai ahlul bait. Ujar Nabi, ikam ni keluargaku, parak lawan aku. Datang seseorang kepada Sayyidina Salman Al-Farisi, faqala, "Ya Abdullah, wahai hamba Allah, ausini." Nah, orang datang nih minta nasihat. Qala, nasihatnya Sayyidina Salman Al-Farisi napa? "La taghdab, jangan penyarikan." Nah, ini jadi ini mulai bahari, artinya mulai Nabi kaya itu jua kan, Nabi ada kaya itu. Ulun minta nasihat, wahai Rasulullah, sabuting aja, jar Nabi, jangan marah. Tambahi nang kadua, nang kadua jangan marah. Tambahi nang katiga, nang katiga jangan marah. Tatap diulang Nabi. Ikam handak 100 kah? Jangan marah aja ka 100-nya. Nah, sakalinya kaya itu jua tuh Sayyidina Salman nih, ketika orang minta wasiat, minta nasihat, "La taghdab." Qala, "La aqdir." No, sakalinya ini malah jawabannya lain. Ulun kada kawa kada sarik. Ulun penyarikan. Qala, ya ayuha, fa in ghadibta, amunnya ikam marah jua, fa amsik lisanaka wa yadaka, amunnya ikam sarik jua, tahan dua buting aja. Pertama lidah, jangan beucap napa-apa. Nang kadua tangan, jangan bergerak apa-apa. Biarkan marah itu akan sampai padam dengan sendirinya. Caranya napa? Ya resep nang dahulu diajarkan oleh Nabi, amunnya kita lagi badiri bawa baduduk, amunnya baduduk masih haja marah lagi, masih bergejolak bawa berabah. Nah, amunnya masih haja lagi bawa baudu, masih haja baudu lagi bawa mandi. Masih haja pang mandi ja, barang benyalam, kanapa kah ini tatambahannya haja lagi ta? Atau cari nasi dingin, nah itu. Mudah-mudahan apa nang kita pelajari ini menjadi ilmu nang bermanfaat di dalam hati kita. Ini kepada apa yo, kepada ya kawan-kawan lah nang selama bulan Ramadan kada ada pengajian ini, silahkan amunnya handak mendangar pengajian diulang-ulang aja lagi, termasuk nih lah apa ngarannya TV Banjar kah nang manyiarakan nih, ulun izinakan aja silahkan. Kalaunya selama libur ini misal handak tetap menampilakan itu, silahkan dicari aja, dipilih aja di YouTube itu pengajian-pengajian nang terdahulu, silahkan. Ada nang batakun kayapa aja masalah amalan-amalan, cuma ulun mangaji melewati sosial media, bolehlah diamalakan, boleh sebenarnya. Nah, kaya itu, bolehlah handak menyimpan videonya supaya kalau pina hilang YouTube-nya, nah, boleh gitu. Jadi insya Allah toh dengan niatan tadi, dengan niatan apa ya, gasan kita maamalakan aja lah. Niatnya nih bukan kadada urusan bisnis toh, kadada. Niatnya barataan adalah dakwah. Nah, niatnya bukan sekadar untuk mencari duit, kada, tetapi niat kita adalah dakwah. Mudah-mudahan jadi ibadah kepada Allah. Demikianlah nang bisa ulun sampaikan. Sebelum kita tutup nih, ulun minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha kalau selama ini ada tasalah, baik sengaja maupun kada disengaja. Mudah-mudahan apa-apa nang baik ini nang berasal dari Allah bisa kita amalkan, ditolong Allah dengan taufik hidayahnya. Nang tasalah silahkan ditinggalkan karena itu adalah daripada kekurangan, kelemahan ulun sendiri. Mudah-mudahan wabah penyakit nang masih terjadi ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kaum muslimin seluruhnya secara umum, dari negeri kita secara khusus. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita nang masih sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni oleh Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal baik dan ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur uyuba muallimina anna wa la tuzhib bi barakati ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa rahmatil Fatihah ya farijal hammi kasyifal gham. Ya man la ibadi waghfir yarham. Allahumma adfa' warfa' wasrif anna. وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجور والفتن والفواحش والمنكرات والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها ما بطن، وسوء الخاتمة، عن بلدنا هذا خاصة وبلاد المسلمين مجموعة عامة، برحمتك يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله.